Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Emmanuel Nyongeko. Musangwa amahoro nshuti namwe bakunzi ba radio RPA ijwi ry'abanyagihugu turi ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 29 ntwarante umwaka wa 2024 kaze mukurikire amakuru twabateguriye naye akaba ahagaze ku ngingo nkuru ngira ngo mbanze ndabashikirize. Abatari bake barabandanya kuvugira abarundi bari mu buhungiro kugira ngo bagume bafashwa bongere banubahirizwe mu gateka kabo. Mu ntango zana makuru murumva ibisabwa n'intumwa idasanzwe ya ONU kubijanye n'agateka kazina muntu mu Burundi hamwe n'urongoye runani CBDHVK aruhurikiyemwo abaharanira agateka kazina muntu baba mu makambi y'impunzi. Abarimyi bashoreye umwimbu w'ibigori mu kigo Anagesa ngo borema kuko bagiye guhabwa amafaranga yabo. Ugucererwa kuyaronka ngo byatumwe nuko leta yakehaniwe n'uburyo bitewe n'umwimbu wabaye mwinshi. Nayo muri zone rya Rusera kumene n'intara ya Muramvya avugwa imirimo isaba ikoreshwa ry'umuyaga nkuba yahagaze kubera icuma gifasha mu kuwutanga cahiye haraheze amezi abiri. Muri kino gihe ubuzima ku banyagihugu bari basanzwe batunzwe n'iyo myuga bukaba butoroshe. Mugume hafi mukanya nido. Ndasubiye kubaramutsa dera n'amakuru mu gisata c'impunzi mwanemeje kuvyumva ndabica ku masonga. Muri bino bihe bigoye asaba amashami yishira hamwe mpuzamakungu ONU hamwe n'abatanga imfashanyo kugumizaho canke kongereza ivyo biyemeje ariko kandi ntibagabanye uburyo bwagenewe gufasha impunzi z'abarundi. Uwo ni ntumwa idasanzwe ya ONU hiraba ibijanye n'agateka kazina muntu mu Burundi Fortune Gaetane Zongo hari mu rugendo aherutse kugira mu gihugu c'u Rwanda. Muri urwo rugendo uwo muhinga wa ONU akaba yagiye aravugana n'abarundi batandukanye bahungiye muri ico gihugu. Eroge Divin Remesha mu rugendo rw'iminsi 10 aherutse kugira mu gihugu cy'u Rwanda, Fortune Zongo intumwa idasanzwe ya ONU ikurikirana ibijanye n'agateka kazina muntu mu Burundi yareganije amakuru ku buzima bw'abarundi batandukanye bahahungiye nk'uko bishikirizwa n'urubuga rw'inama ya ONU ijejwe agateka kazina muntu. Fortune Zongo yaragize kandi ibitari bike abwira impunzi anabereka ko atahura ingorane bahura nazo zitewe no kuba kure y'igihugu c'amavukiro. Intumwa idasanzwe ya ONU yagize iti nduguruye twamugina twese hamwe turashobora gutora inyishu zirama tugakorera kazoza keza. Ukwihangana kwanyu guhonezi benshi nzokwama ndabashigikiye ndugaye twamugina. Mu mpunzi z'abarundi bahuye Fortune Zongo yaranashitse no mu ikambi y'impunzi y'Imahama. Yarashimye uko iyo kambi itunganije acanagira ko anasaba ibisata byose vya ONU hamwe n'abatanga imfashanyo kugumizaho akongera kanongerezwa imfashanyo zigenerwa impunzi z'abarundi. Uwo muhinga wa ONU akaba kandi mu rugendo yaramaze nk'iminsi yaranasavye amakungu gufasha Burundi gushika ku nzira yubahiriza agateka kazina muntu, demokarasi, umutekano hamwe n'intwaro ishingiye ku mategeko. Mwamenya ko bitekanije ko iyo ntumwa idasanzwe ya ONU ikurikirana ibijanye n'agateka kazina muntu mu Burundi Fortune Zongo izoshikira icegeranyo ca buri mwaka mu kwezi kw'icenda 2024 imbere y'inama ya ONU ijejwe agateka kazina muntu hamwe no mu kwezi kwa gitugutu imbere y'inama ya bose yishiramwe mpuzamakungu ONU. Eroge Divere Mesha urakoze. Tukiri mu yavugwa mu mpunzi birababaje kubona abarundi bariko barasabwa gutahukanwa ku nguvu mu gihugu baje bahunga kubw'urunani CBDHVK haruhurikiyemwo abaharanira agateka kazina muntu baba mu makambi y'impunzi. Ikibabaje cyane nuko nishira hamwe rijejwe impunzi rishigikiye ivyo bikorwa bigayitse biriko birakogwa na leta ya Tanzania ifadikanije na leta y'u Burundi. Urongoye urwo runani CBDHVK Leopold Sharangabo avuga ko ariho nyangwa ry'amategeko agenga impunzi. Umvirize ivyo barundi bariko barakorerwa muri Tanzania mu ntumbero yo kubatahukana ku nguvu ni ibintu bibabaje cane bibonekamwo agatotezo bibonekamwo kurenga amategeko. Barahase nayo ubwayo muri iki gihe isigaye kugerageza kuzumvisha ko zotaha cyane yirengagije ko impunzi zimwe zidashobora gutaha kubera ko hakiri ibibazo, yirengagije ibiziga birirwa biratorwa, yirengagije itotezwa
y'abatavuganira rumwe na leta muri iki gihe mu Burundi. Mbere kuva mu mwaka wa 2017 indongozi za HCR ku rwego rw'igihugu muri Tanzania zamye zitega ubwoba zitegekwa gushigikira imigambi yose yagiye irafatwa na ya Tanzania na leta y'u Burundi, haba mu byo gufatira ingingo amashirahamwe asanzwe afasha impunzi z'abarundi kugira ngo akinjure, ariko indongozi z'ico gihe ntizigeze zemera ko zirenga amategeko, ntizigeze zemera ko zishigikira ingingo zitarizo igihonyanga amasezerano y'Geneve mu 1951 cyane mu ngingo yayo ya 33. Ico gihe rero indongozi za HCR muri ico gihe zahuye n'ibibazo bikomeye cyane mbere gushikaho birangira zomowe. Rero aba hari iki gihe ariko gituma twebwe twosaba HCR ihagararire impunzi, ihagararire amategeko, bari ngaho kubw'impunzi, bari ngaho kugira ngo bubahiriza amategeko kugira ngo bavugire impunzi. Tugasaba kandi Tanzania ko amategeko n'amasezerano yasinye ubwayo yuko izubahiriza impunzi, nimba by'ukuri yumva ko bidashoboka, yumva ko idakwiye kubandanya iri kumwe n'izo mpunzi z'abarundi, nibimenyeshe ariko ntizihatire gusubira mu gihugu c'u Burundi. Tubandanirize mu gisata cy'ubutungane, abakozi ba leta badasiba kugandagura abantu ngo ntibashire agati mu ryinyo kuko bitewe bitebuke intahi zobokera naho atako batagira ngo banyegeze amahano bakora mu kuyitirira ubusuma busanzwe. Bishikirizwa n'umushingwamanza Gustave Niyonzima ahanamenyesha ko amadosiye menshi y'abariko baranyuruzwa hamwe n'ayabagandagurwa ariko arakogwa kugira ngo ashikirizwe ubutungane mpuzamakungu, kuko ivyo vyaha biri mu vyaha by'agahomerabunwa bihanwa cane cane n'amasentare mpuzamakungu mpanavyaha, ivyo bita crime contre l'humanité mu rurimi rw'ikinyamazuru. Kurikira umushingwamanza Gustave Niyonzima. Haribonekeza muri no misi ubwicanyi bw'agahomerabunwa twita amacrime contre l'humanité, usanga arimwo ibintu vyo kunyuruza abantu vyasubiriye muri ano mezi aheze, eka n'abantu bicwa bacaguwe, ugasanga abo bariko baricwa two kwita ama disparition forcée et assassinat ciblé. Rero ugasanga abo bantu bicwa n'abantu baba batavuga rumwe na leta, abo twita aba opposants politiques canke abandi bafatwa uko les opposants suppose. Rero uri kuraraba uburyo babica, ico twita mu mategeko modus operandi, usanga bafise amayeri y'ukubu bica, ukabona ibiziga vyatowe ariko bagaca babihamba mwibanga n'ingoga na n'ingoga, bamwe bagatagwagwa mu binogo vya toilette canke abandi bagashingurwa ahantu hatazwi. Rero ico umuntu abona nuko inyuma y'ivyo bintu vyose usanga bari hejuru mu rwego rw'iperereza no mu gipolisi, cane cane mu rwego rw'iperereza abo hejuru barutwara, kuko hari benshi mwabonye ayaba bataximene n'abandi radio RP yagize ko amatohoza. Hama muri ubwo bwicanyi iyo banyuruje nyabantu, ico twokwita amarevuma kugira baje kubicira ahantu hatazwi, usanga abantu b'abakozi bo mwiperereza bamwe bamwe hari abababonye mu masoko yacu y'ibanga dukunda kuronka, barazwi n'amazina yabo yaravuzwe. Rero ivyo ni ibintu bigaragara neza yuko aribo bari inyuma y'ivyo bintu bakabeshera abantu ngo n'ababandi. Rero ico twomenyesha nuko kuri abo babuzwa amarengero bishwe bacaguwe, nuko amadosiye yabo ariko arakogwa kugira ashingishwe mu masentare mpuzamakungu mpanavyaha. N'abariko bakora ivyo rero ntibibaze ngo bizoherera uko, bazoteba bashengezwe imbere y'intahe. Ibintu nk'ibi biraba mu bihugu vyinshi, ariko mu nyuma babikoze bagahanwa vy'akarorero. Uwo yari umushingwamanza Gustave Niyonzima. Yimeko murumva ni radio RPA ijwi ry'abanyagihugu. Turuhuke gato duce tubananya n'amakuru twabateguriye. Ijambo ni rwawe, ijambo ni rwawe. Uburundi bumaze imyaka hafi 20 mu ntwaro y'umugambi CNDD-FDD.
ingorane n'urutavanako kandi nta muti wigera utorwa w'izo ngorane. Guhonyanga agateka kazina muntu, gusahura amatungo y'igihugu, kugarura urubuga rwa politiki, kwemera ibintazi mu bategetsi n'ayandi mabi yose akorwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD nibyo bigejeje igihugu mu manga kiri. None vyaje gute? Nibiki byinyegeje? Inyishu mu kiganiro ijambo ni gwawe cyo kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya 30 Ntwarante igihe cy'isaha 10 z'umugoroba mu masaha y'Ubujumbura. Abakimireni Apotre Bernard Mbwanayo buza bikorwa mu muhari URN hitamwe neza yahoze ari cegera cy'umukuru wa Kanise Hutu FNL iragiye Gahutu hamwe na Bob Rugurika umumenyesha makuru akongera akaba n'umuyobozi wa RPA kaze dusangira ikiyago. Dutandukira igisata cy'uburimyi umwimbu w'ibigori wabaye mwinshi cyane mu gihugu watumye udahwana n'uburyo leta yari yategekanije uyu mwaka bituma hariho abarimyi bataronswa amafaranga y'umwimbu w'ibigori bagurishije mu kigo kijejwe kwegeranya umwimbu mu gihugu Anagesa. Iyo ni nyishu yashikirijwe n'umuvugizi w'ubushikiranganje bujejwe uburimyi ubworozi n'ibidukikije mu kiganiro abavugizi b'inzego zitandukanye z'igihugu bagiranye n'abanyagihugu kuri uyu wa gatanu. Ikiganiro cabereye ku mugwa mukuru w'intara ya Karuzi. Clemandi Kumasabo akaba yamenyesheje abarimyi ko bagiye gutunganirizwa kuva mu ntango z'ukwezi kwandamukiza buca gutangura. Yongeye kandi arahumuriza abanyagihugu ko batogira impungenge kubijanye no gushingura umwimbu w'ibigori mu kigo Anagesa. Clemandi Kumasabo umuvugizi w'ubushikiranganje bujejwe uburimyi ubworozi hamwe n'ibidukikije. Muti none ko hari ibibazo bijanye n'abarimyi bashoye umwimbu mugabo n'ubu bakaba batarashobora kuronswa amahera yabo. Insiguro twotanga nuko dufatiye duko umwimbu waduze uburyo bwari bwatekanije umwaka w'ibihumbi 2023 ushira umwaka wa 2024 bwabaye buke bivuye yuko abarimyi nabo baciye baja kundi ntambwe baja kundi rugero barakora birashimwa aho twari twiteze ko umwimbu uzohura n'uburyo bwari batekanijwe ariko dusanga uwo mwimbo wabaye mwinshi cyane. Nico bituma rero hagiye hibonekeza utubazo hirya no hino, ariko rero nkavuga nti utwo tubazo turi mu myitwarariko ya leta ikakora ishoboka byose kugira ngo abo barimyi bashobore gutunganirizwa neza no kugira ngo leta bandanye batera intege. Hanyuma ikindi mwavuze bijanye n'abafite ngo dupapuro turesi iki nacyo nyine turakizi turiko turakora ibishoboka byose kugira ngo naho nyene umuti ushobore kuboneka. Mbere ntahumuriza abarimyi ndabwira yuko muri leta naho bitari byategekanijwe uravye ubwo bwiyongere bw'umwimbu wabonetse uburyo bugiye gushikirizwa abo barimyi kuva mu ntango z'indwi iza. Rero tugahumuriza abarimyi ko ikibazo ari ikibazo cyo mu myitwariko ya leta. Hama ku kijanye n'ibikwa ry'umwimbu naco nyine namenyesha yuko ikiga Anagesa bifatikanije n'abandi bose bafite uruhara muri leta baritunganije kugira ngo koko umwimbu ushobore kubikwa neza. Haro ntaho havagira amakenga ngo umwimbu uri kuregeranwa uzohava uhura n'ibibazo. Twize neza yuko umwimbu uzobikwa neza kugira ngo ushobore kugira icyo ufashije cyane ku gihugu no kubera igihugu. Umuvugizi w'ubwo bushikiranganje Clemandi Kumasabo yagiriye ko akebura abadandaza batubahiriza igiciro cy'umwimbu w'ibigori cyashinzwe na leta guhagarika kwiba abarimyi nabo ko batohendwa nabo badandaza bashaka kubagurira umwimbu wabo ku giciro gito. Usura twumvirize Clemandi Kumasabo avugira ubushikiranganje bw'uburimyi ubworozi n'ibidukikije. Ikindi naco twagomba gushikiriza nakagone twagiye tubona hamwe aho usanga havugwa abadandaza bavuga bati reka twiganye mwimbu hanyuma mwimbu tuwubike hanyuma tuzoce tuwushora muri Anagesa. Twagira rero dukebure cyane abadandaza yuko iyo ngendo yuko biganye mwimbu gasanga bariko baraha amahera make abarimyi adahuye n'igiciro leta yashinze kuri ivyo bintu bo bihagarika. Abadandaza bavuga bati tugomba kugura ibigori bubahirize igiciro cyashinzwe na leta, abatabishoboye nabo bace bavamo.
rero nkaca mbona n'akaryo kandi ko kumenyesha abarimyi ko nabo nyene bohagabira kugira ngo ntihave haba abadandaza bahendahenda kugira ngo bahave bagurira ku giciro kitashizwe na leta. Muri ico kiganiro nyene caremeshejwe n'abavugizi b'inzego zitandukanye za leta hanavuzwe ko guhera ku igenekerezo rya 18 ukwezi kwandamukiza buca gutangura ishirahamwe Sosimo n'ishirahamwe Sarai Group rifise icicaro mu gihugu ca Uganda azotangura icese gukorera hamwe. Ivyo navyo byashikirijwe na Onezime Niyukuri umuvugizi w'ubushikiranganji bujejwe ubudandaji. Onezime Niyukuri yamenyesheje ko ugukorana kwayo mashirahamwe abiri bizotuma Sosimo ironka umwimbo w'umusesekara izonashora hanze y'igihugu. Umvirize Onezime Niyukuri umuvugizi w'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo ubudandaji. Nivyo iryo shirahamwe Sarai Group hamwe n'ihinguriro Sosumo bari mu mugambi wo kwiyunga kugira ngo ibikorwa bijanye no kurima ibikaju hamwe no guhingura isukari ibandanye bigwira kandi isukari ya Sosumo ishobore kuba nyinshi turonke iyo abenegihugu bakenera twongere turonke niyo dushora hanze kuko uravye indimiro ihinguriro Sosumo risanzwe ririmako hamwe n'umugambi wo kwagura izo ndimiro urerekana neza yuko dushobora kuronka ibikaju bikwiye. Ariko tutarinde kurondogora ikibazo kiratomoye ivyo gukorana n'ishirahamwe Sarai Group ryo mu Buganda bigeze kuva batanguye mu mpera z'umwaka uheze barabandanya ibikorwa ariko twomenyesha yuko kwigenekerezo rya 18 y'ukwezi kwa kane ariho ibikorwa hagati y'ayo mashirahamwe abiri bizotangura. Ndabona Burundi butakigurana butakisaba ifashanya ahubwo ariko bufasha abantu ndavye mu mudugo n'umudutseko ubu tugira dutembe birahimbare kurongora abantu banezerewe abarundi bose baranezerewe uburundi igihugu c'umunezero mu Burundi hashitse abantu baratwenga umurundi atanezerewe ni wa murundi yemera kumuja w'ubutegetsi bw'u Rwanda niwe wenyene ubu azingirwa. Leo muso gihugu kizogira zero mbega bizogenda none gutomba fayite ntibiba ko twavuze ko ari mu entrepreneur tukaba ataco duha amaboko turi binebwe n'ivyo igihugu cyagifise turabinyonora tugasabota none umunsi cyashitse kuri zero franc bizogenda gute? Muyavugwa mu by'imibano abanyagihugu muri zone rya Rusera komine n'intara ya Muramvya bavuga ko ubuzima busa no bwahagaze muri iyo zone kubera ikibazo c'ikena ry'umuyaga nkuba. Nyuma yaho icuma kiyungurura umuyaga nkuba bita transformateur mu rurimi rw'ikinyamazuru gihiriye bavuga ko bamaze amezi abiri hata muyaga nkuba bafise ibituma ibikorwa byose bisaba ikoreshwa ryawo bihagarara. Inkuru ya Elvis niyo mwongere. Nkuko bishikirizwa n'isoko ryacu muri zone rya Rusera amezi abiri ararumanye badakubise ijisho umuriro. Iki kibazo bavuga ko kizwi n'inzego zibarongoye ariko akaba atana kimwe cakozwe. Kuva iyo transformateur ihiye nta munsi n'umwe twasubiye kuronka amatara twagumye mu mwijima nk'uko nyene nta n'umwe twari gutura ikibazo cacu ngo acumvirize. Chef de zone asanzwe akizi kandi na musitanteri arakizi ico kibazo yuko transformateur yahiye kuko amakuru yarayaronse ndabizi. Ubwo bukenerero bw'umuyaga nkuba muri zone rya Rusera butuma ubuzima bwose bwugara. Uyu munyagihugu aratubwira bimwe mu vyahora bibafasha ubu bitagikunda kubera ubwo bukene bw'umuriro. Nta muntu akija kwibarabara ngo arare yuko yoronka n'igihumbi ndetse n'abakwafere ntibakimwa. Ubu dukeneye umuriro wa telefone canke ico ukeneye cose canke kwimosha canke gusyesha dufate uja i Bugarama urugendo rw'amasaha abiri canke ukagenda i Mugongo n'urugendo rw'isaha n'inusu canke ukagenda mw'iyanza n'urugendo rw'isaha n'inusu gutyo nta handi hantu dushobora gukura umuriro wa telefone canke ngo uje gusyesha gutyo canke utundi woba ukeneye kuwo muriro. Ico kibazo c'ikene ry'umuyaga nkuba ntikigarukira ngaho gusa kuko nkuko vyashikirijwe n'isoko ryacu ivuriro rito riri muri iyo zone naryo ata muyaga nkuba rifise. Kubw'iryo soko ivyo bituma rero abagwaza babura uko bakurikirana babo mu mwijima ubona ko atani moteri iryo vuriro rifise nayo umuriro w'imishwarara y'izuba utigera ukwira. Mu ruganda rwa Erupeya twagerageje kurondera Nduwayezu Esperance musitanteri wa komine Muramvya
kuri ico kibazo ariko telefone yiwe yahamagara hakabura uwitaba. Elvis niyo mwongere tuvi Muramvya tumanuke mu gisagara ca Bujumbura aho ikena rya bimwe mu binyobwa by'ihinguriro Brarudi ibandanya kwibonekeza. Ivyo rero bigatuma aho bishitse bikaboneka ababidandaza baca bikika mu kiza bakabigurisha ku biciro vy'umurengera. Idonido na Eric Niyonzima. Abasanzwe bihereza ibinyobwa vy'ingoro Brarudi mu gisagara ca Bujumbura bitoga bavuga ko bimwe muri ivyo binyobwa bisigaye vyabaye mu zibibuye bibande yuko batakibironka ari hose naho bishitse bakabironka basanga bizimvye cyane ugereranije n'ibiciro bisanzwe bigugwako. Uyu munyagihugu avuga ko ivyo byose biterwa nuko ivyo binyobwa bitakiboneka. Ikibazo kijanye n'ibinyobwa vya Brarudi n'imidogo myinshi gasanzwe ku basanzwe bacihereza kuko akamutera gatoyi gasanzwe apima santi ibice 50 kagurishwa 3,000 mu baremwe ariko igiciro ca leta ari 2,600. Akarere gatora gapima santi 50 kagugwa amafaranga 2,000 mu gihe igiciro ca leta ari 1,700. Aho rero hose ngorane yuko ibinyobwa vya Brarudi bikenye iyo bibonetse mwese bigashifasha. Iyo bagize ngo barabaza abadandaza igituma umwe wese asigaye agurisha ivyo binyobwa ku giciro yishakiye babishura ko nabo nyene babironka babiranguye ku macupa. Ni mu gihe hari n'igihe babategeka kugura ubwoko butandukanye bw'ivyo binyobwa kugira babahe ivyo bashaka. Baje abadandaza igituma baduza icyo bashaka bakavuga ngo nabo babironse uko ku madepo baranguza ku macupa umva ryacu ko bari kunguka kizuka ku madepo. Hanyuma ikindi kinyobwa gihari ku bwinshi ikinyobwa ca Boke sanitiro 33. Muri icyo kinyobwa ca Boke abaje kuranguka akavuga ati kugira tubigiye twitwara n'ikinyobwa ca Boke n'ikinyobwa ca Royal. N'ivyo gihe ikinyobwa ca Boke iri ikinyobwa ca Royal gifite abakiriya bake kuko Boke abasanzwe bihereza ivyo binyobwa vya Brarudi basaba yuko ahubwo gukoresha ibinyobwa ca Boke ku bwinshi bokora ikinyobwa ca moteri ndende. Mu kabaro kenshi abasanzwe bihereza ivyo binyobwa basaba ihinguriro Brarudi gukemura ikibazo c'iryo kena ryavyo. Hanyuma iryo hinguriro rikanaraba ingene ryogwiza guhingura ibinyobwa bisanzwe vyiherezwa kenshi. Ni mu gihe ico kibazo c'ikena ry'ibinyobwa kimaze igihe kivugwa no mu mihingo itandukanye y'igihugu. Ikena risanzwe rizwi n'ihinguriro Brarudi naho kugeza ubu umuti waryo utaraboneka. Mu kiganiro dukingire ibidukikije cuno munsi turabira hamwe ubwiza bw'umusozi wa mbere muremure mu Burundi ari wo Heha. Turaza kubona uko wifashe mu bijanye no kukingira inkukura hamwe n'ikiriko kirakogwa kugira ngo ushobore gukwega ingenzi. Ikiganiro twagiteguriwe na Eroge Divin Remesha. Dukingire ibidukikije. Dukingire ibidukikije ni ikiganiro gihamagarira abanyagihugu bose bisata bitandukanye kumenya ko ibidukikije ari byo soko ry'iterambere n'amagara meza ku bantu no ku binyabuzima. Ikiganiro dukingire ibidukikije mugitegurirwa mukagishikirizwa na Radio Publique Africaine ijwi ry'abanyagihugu. Uburundi burafite imisozi iteye igomwe kandi miremire ishobora kuba iratiro muri kano karere. Imikuru mikuru n'imisozi Heha, Teza na Kinyoni. Mu kiganiro cy'uno munsi twashimiye gutangura ku musozi Heha ari nawo wa mbere muremure mu Burundi. Uri muri komine Mukike mu ntara ya Bujumbura, abatari bake bita Bujumbura Rurale. Muri kino kiganiro turaja kumva uko uwo musozi wifashe, uko ukingiwe inkukura n'ibindi biza canke udakingiwe. Twifashijwemo n'umutumire umuhinga mu bijanye n'ibidukikije, turaja kumenya ibimaze gukorwa canke ibiriko birarangurwa ngo uwo musozi uhinduke iratiro maze ukwege ingenzi ubone kugirira akamaro igihugu n'abawegereye. Kino kiganiro mugisizwa na Eloge Divin Remesha ndabahaye ikaze. Ndabaramukije bakunze ikiganiro dukingire ibidukikije. Umusozi Heha tugira turabire hamwe uno munsi niwo wa mbere muremure mu misozi igize igihugu cy'u Burundi. Nkuko nari ndabiciye ku masonga, umusozi Heha uri muri komine Mukike mu ntara ya Bujumbura, ukaba ufise uburebure bw'imetero 2,684. Uri kilometero 20 uvuye ku kiyaga Tanganyika, ukaba kandi uri kilometero 30 uvuye mu gisagara ca Bujumbura. Uhagaze ku musozi Heha urashobora kuratira ijisho ubwiza bw'ikiyaga Tanganyika, ikiyaga giteye igomwe c'Imbo hamwe n'intara zitandukanye z'u Burundi. Muri zo twovuga nka Gitega, Mwaro na Kayanza. Ivyo rero bikaba ari bimwe mu bishobora gukwega ingenzi kuratira ijisho ubwiza bw'imisozi itatse Burundi. Mu ntumbero yo kumenya uko uwo musozi wifashe muri kino gihe, twaregereye imwe mu mvukira za komine ya Mukike atangura tubwira uko wifashe muri kino gihe n'ibiriko birakogwa ngo uzoshobore kwakira ingenzi. Moya birasambaye neza kwa kundi ubu bariko barakora ibarabara kwanza rija hariya riduge gushika kuri Romo Heha. Ubu hari amamashini kabisa biriko birakora ivyo barabara
rero ibarabara niryaba neza tubone izo ngenzi zihagendera urumva ntazohagenda kuko ntizoronkaho zica ndabishize mu mugambi hariyo amamashini ariko arakora nuko tutazi gusa ko bizoja mu ngiro ariko abandi nabo tukiyumvira tutingira ngo ni kubera reveriyani yari mibiraya hariya muri proje mu Rwanda bakaba bariko barihuta gukora iryo barabara kugira umwimbu wabo ntuzogweyo hino umukuru w'igihugu yari yavuze ko ibarabara ritegereza gushika iheha kugira ingenzi zisubire kuza nawe uramuke niyo dekosortisa yami la komine Mutiki duheruka kugira bonani twahuriye kuri nonoka twako turabivuga ko lomoheha ntikwiye kubakwa kw'amahoteli nibayubake ku maperseri yaho kugira abantu baje kuhatembera gusa bagaruke kuryama ku maperseri donc hajya kwa Bumako n'abandi bashaka bubaka amahoteli mayuyuhe mugabo lomoheha iriyo gutembera ko gusa umuhinga mu bijanye n'ibidukikije twahaye amazina ya Nduwayo Louis Michel avuga ko abanyagihugu baba hafi y'umusozi Heha aribo bazi imbere y'abandi mu kuwukingira kuko ivyo wonona aribo ba mbere vyogera ingaruka mbi abanyagihugu baba hafi y'uwo musozi canke baba munsi y'uwo musozi bagomba gufata iya mbere kugira ngo bashobore gukingira uwo musozi kenshi ikintu bicisha amashamba n'abantu baza gucamwa ibiti bavuga ngo bagiye gusenya inkwi zo gucana baturira amashamba na mwanya abantu bazamuka usanga batonze inka baturira amashamba kugira ngo babone ubwatsi bw'inka abanyagihugu rero bamenye ko umusozi ari wabo bagomba kuwubungabunga bakawutera kw'ibiti banashaka si leta gusa abanyagihugu ko leta igizwe n'abanyagihugu baba bagomba gufata iya mbere kugira ngo bashobore gukingira uwo musozi kuko batanawukingiye nibo bashobora kugira impanuka zitandukanye ibijanye n'amazi ashobora kuva yari menshi akabasamburira amazu rero umunyagihugu wese aba ngaho hantu namanya iryo terambere riza kuri bo rero nibo bashaka kuwukingira mu bisanzwe umusozi nk'uriya wari ukwiye gukingirwa uko mubona amaparike akingirwa naho usanga rimwe rimwe bigorana ariko hoho murabona ko haba hariho abantu baharinze umusozi nk'uriya rero w'iratiro wagomba kugira abantu bawukingira abanyagihugu bakaba ba mbere kuko niryo tunga bafite ndakunda FPA kubera arizwi ry'abanyagihugu umutumire wacu asanzwe ari umuhinga mu bijanye n'ibidukikije avuga kandi ko naho uruhara rw'abanyagihugu ari ntangere mu gukingira umusozi wa Heha batovyishoboza bonyene ari naco gituma abajeje intwaro bategerezwa kubibafashamwo harakwiye ko abanyagihugu baho bigishwa ukuntu bokingira uwo musozi wabo w'iratiro ako n'akazi k'abategetsi nko mu Kamanotera abarongoye komine Mukike nuko bogerageza kwigisha abanyagihugu baba hafi y'uwo musozi bakabigisha ibijanye no kubungabunga uwo musozi ibijanye no kuwukingira kugira ngo hagume hasa neza ba mukerarugendo bahaje babone ko ari ahantu heza cane ikindi notera kamo abanyagihugu no kureka kuko hari aho usanga hamwe hamwe hashobora kurimwa ugasanga bagiye kuharima bakarima hejuru mw'itaba ugasanga rero inkukura ije ugasanga n'abaharimye baharimye nabi imvura iguye inkukura yazikamanura ibivu byose biri hariya ugasanga byamanutse bigeze hasi y'umusozi bigaragara cyane cyane ko atabiti biteye k'uwo musozi hanyuma kenshi ibiti biba biriko biba ari ibiti vya kera bitakiboneka ahantu henshi ivyo biti rero birinde gusa barabica kuko babiciye bazoba bariko barisenyorirako ku buryo ivyo biti bishobora kugenda bikazimangana cyangwa se ugasanga bariko bateza umurindi iyo nkukura iva hejuru ku musozi n'amanya y'umusozi muremure cyane abajeje intwaro rero bafite igikorwa kininiya cyo kwigisha abanyagihugu cyo gukingira uwo musozi hanyuma akanawurata genda kunda FPA kubera ikunda abamama abapapa abana n'abatamakazi abarundi n'abanyamahanga
FPA nitwe rya bose. Dusa n'abasozera kino kiganiro, mutumire wacu asaba abategetsi kwirinda guca ibiti vyo kuri uwo musozi, ahubwo bagatunganya ibikorwa vyo kuburata ku mbuga ngurukana bumenyi, gutyo n'abatahazi babonereho kuhamenya maze baze kuratira ijisho ivyiza vy'u Burundi. Bavye niyo uri kurarondera hari ibintu bishasha usanga vyandikwa ku uwo musozi, usanga ari ibintu bimaze igihe kinini. Imisozi rero ibiteye igomwe iba ari imisozi yo kurata, hagomba kuja haza ibintu bishasha batweretse ibyabaye kuri iyo misozi, ari byo bakoze byiza, bakavyandika bakabishira kuri murandasi za Google kugira ngo abantu babibone babimenye. Nako kamo nagoma ntere abategetsi ivyo biti baza guca bamenye yuko iyo babiciye baba ariko baronona iyo misozi, kandi bamenye iyo babiciye yuko ibinasubirizwa. Ubwo rero ugasanga ya misozi yacu y'iratiro turiko turayica, turiko dutuma ba mukerarugendo boje kuyiraba basanga yambaye ubusa, ugasanga ibiteye igomwe, ugasanga iriko irazana iterambere twashaka. Icyo bakunze ikiganiro dukingire ibidukikije, mwateramanye natwe mihano kigarukiye, twariko tuganira ku musozi wa mbere muremure mu Burundi, uko wifashe muri kino gihe n'icokorwa kugira ubashe gukwega ingenzi. Mu kiganiro gikurikira tuzorabira hamwe umusozi wa Teza. Ndabashimiye mwese mwateramanye natwe, mwongere nshimire n'abatuganiririye. Eloge Diveremesha nabashikiriza kino kiganiro, ndabasezeye ndabifuriza kururanirwa mu byanyu no mu banyu. Cari ikiganiro dukingira ibidukikije, ikiganiro mutegurirwa mukagishikirizwa na Radio Publique Africaine, ijwi ry'abanyagihugu ku minsi yose ya gatanu. Nuko rero inshuti namwe bakunzi ba Radio RPA, ni hano duciye dusozerera amakuru yo kuri wa 29 ntwarante umwaka wa 2024. Ngire ko nkengurukira mwebwe mwese ku kanya mwafashe ko kuyumviriza, nshimira kandi abayegeranije hamwe n'abahinga b'ivyuma batumye mvuga mu kanyumva. Kuri mikro ya Emmanuel Ninge ko nkaba ndabikibanuye, muroranirwe mu banyu no mu byanyu.